ukuthi ngiyaqala ukuzwa qala uyiva enuka umlungu ijaqaqa ukuthi kunama sothini ama-monitoring spirits angazi so much admin. Salisusa unyawo salibeka khona abantu abasigadile kwakona lokho nje ukuthi uMakhumalo athi engangesekeli kodwa abefuna ukuthi azi ukuthi yini engiyenzayo kwakhwela iweird kwayisho labantu laba abafundile. Uthando Nesithembu season 9 asiyazi asazikwenza kantoni bese sithi kuwenziwa umembeso kaMakhwela kugqityezelwa nelobola izolo kodwa ke safumanisa ke uba hayi bekungayanga yolotyolwa nangona ke bekukhona intente kukho ideyikho kukho abantu bakwaMseleku nabadala but savezelwa ke uba hayi utata uMusamseleku ebebonisa umntana wakhe uMethuli kwifamily yakhe ngoba zange yambona ngoba kaloku akekho pha kwaMseleku watsho echaza ke negama lakhe wabeke uMacele ekhona nefamily yakhe babemphatheleke nezipho nosamke ikhona ifamily yakhe kwanikwa ke umntana i-gift. Tata Musamseleku naye ke wanikeza ke ngemali. Now Tata Musamseleku ke betnani uye waveza izinto kwi-speech sakhe besenze pha ekhala echaza uba kunezinto angakwazi uzenza for uMakhwela kuba kaloku engekho pha kwaMseleku and then nomntana akhe ke ngoku unglo upha kwakhwela. Wachaza ke noba kukho abantu abaye bamcontacta bemfonela bembuza bakwenzeka ntoni kwakhwela and then ke wachaza ke nakuba hayi akathanga go back on his word Antimos wayethe kuMakhumalo okanye kusista kaMakhumalo ba uzawukhe ame ngento yotshata uSamke nogqibezela ilobola until alungise izinto noMakhumalo onamakhosikazi akhe hence besiqonda basothukile ngokuba kanti uyogqibezela ilobola so sabe sesiqonda ke thina kuba nguMakhumalo nyani kwidiary yakhe wathi uMakhumalo uye wabuza ba abukho intente ke kwakhwela like yaphithizela kwenzeka ntoni so aka understand why uMakhumalo embuza ngento yakhe noSamke ekubeni koba engamxhasa okanye besilwa ngayo. Guess uSamke wathini ke sana kwidiary yakhe wathi yena i-monitoring spirits hayi like akayazi ndaqomba Samke sana kuzanywa ulungisa izinto and then ngoku nezinto uzithethayo I guess ke phofu nayo nobuyava izinto abazithethayo ngotata uMusamseleku ngoba utata uMusamseleku nanku engenantloni uthi esebukhweni abe ethetha kakubi ngamakhosikazi akhe. You understand? I feel like ayonto bengiyithethe pha esidlangalaleni bakulo Makhumalo okanye uMakhumalo umfonele mbuzo bakwenzeka ntoni but anyways bezama ubonisa ke ba akukabikho right umntana akhe ukhwela itaxi kanti ke ukumhlamba bese pha kwaMseleku inoba ke ebezamthengela imoto ugiftiwe ke nangestroller kuMacele wathi ke uMakhwela yo hayi sana uzawusebenzisa istroller kwitaxi anyways ihambe njalo bethunani into kaMakhwela ibingasingo membeso nelobola ke bathi ayibhatelwanga but bathi abanye abantu ku-social media hey sisezawufumana uThando Nesithembu uncut sibone kanti ibi-undercover yelobola laa nto isenziwa phaa mhlawumbe baye bafike babheke ecaleni bonikezela ngelobola qha ke yafihlwa kuba kusaziwa uba izawulwisa sayibona mhlawumbi ku-uncut but andiyazi bethunana anyways khanitshoni uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto uMamGobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo bye.